Yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr darjaeq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq lafkhoer, tiq ghaq lof-aer ja shawr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Nymrcif lof-aer aryamq za nar, aryamq khar za-eu lof-aer, uqdzan garkawv heu nae, ganrsaeq heu nae, maeqhu paw ngaeqcaf lef ma laer noeqtaq ma de. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, arhuba MP3 nae ngar ngaeq yaf-euq, ngaeq dzeur yaf ma garkawv heu MP3 nae arlawq. Nar aqbar khawf maqmawr lar nya jer tiq ghaq nav aer-eu arlawq narhaq-euq deuq. Aerkhawf arhu aqlar jir ghawqmyanr dzeur yaf shawr mae. Khoernar ngar sanqbof nae jir tiqpov par bofdav-euq ma. Sanqbof maqsiq nya nya jer aqduimaf aqkaq yawmyaq ghaq arlawq. Teumirnae video nae shawrjaev ni ngaeqnaeq laf laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui aqkaq tsawrjeuq gharduq taef-aer noeqtsov nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr darjaeq mae de laer aer-eu garkawv-anr tafler-eu nae, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq aqkaqzaq deuq aqkaq maeqtsoeq dm-awr nae, aqkaq paertanr shaf-awr nae, aqcawq irkanr tiq nymr mqdoe mqdoe-aer naqbo yur-awr nae, jov jov-aer sarsar-aer can nar, aqduimaf aqkaq daq gaq-euq mae. Garma gar canr doe, laev laev canr doe, laev doe, aqduimaf aqkaqzaq sharsar-aer hawqshar sharsar can nar, aqduimaf aqkaq daq gaq-euq mae arlawq. Ngeur mya lor nyir deuq. Hawr-eu aqdui-euq aqkaq shaq nar, aqdui aqkaq daq gaq-euq mae. Garma-anr lo nae tanq nar ngaq jer, saeqkaev nae tanq nar ngaq jer, lo nae tanq saef ngaq jer, saeqkaev nae tanq saef ngaq jer, oergawr aqcawq nae tanrjoe bijoe ngaq jer, oergawr aqcawq nae bidiq nar ngaq jer, aqkaqzaq nga jer laer gaqlar nar, aqduimaf aqkaqzaq-anr nuima-anr deuqlar jeq mya arlawq. Hawr-eu maeqtsoeq maqmuiq-eu, arghaer maqmuiq-eu, maqhaw muiq-eu, dmdm-aer teuvteuv-aer byaq gar khawf, aqkaq ma laer-aq yawr-eu laer-a laer, aqcawq nae aqkaq da laer-aq yawr-eu laer-a laer aqcawq nae bi aer-euq khawf, arnyaf jir keuq nya arlawq. Teumirnae muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, ngar ganrsiq hmq nae arhu MP3 nae ngaeq yaf ma arlawq, narhaq deuq narhaq dzeur-euq mae. Aerkhawf ni tiqpov sar tiqpov ngaeq-eu maqdur ler uqtaf, tiqpov sar tiqpov ngaeq-eu maqbyan-euq gar byan dzaeqlar-eu lof-aer, byan-euq gar maqbyan-aer pyeuf-eu khawf jav taef-a arlawq. Teumirnae garkawv heu-anr danqbae nae ngaeq ma laer noeqtaq ma. Nymrcif ngar gar online paw davlar-eu aryamq cuiv gaq-ir nya arlawq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmya de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq YouTube khawf narhaq ler nya mae, ghawqmyani ghovdav taq ma. Oergawr khawf narhaq ler narhaq ler-aer ghaq yurgeuf ler nya mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq lafkhoer nya-eu bym-eu ghawqmyani jawr nga laer, maqnya maqbym jir ghawqmya jawr mirnae, heulof-aer bi dzawgeuf gharduq janrtaq jeq pyeuf ma. Heugar urlar davlar-awr nae, like bif-awr nae, comment bif-awr, share naeq-eu ghaq caw bif-eu heu-aq, pyur tiq baf maqjir-a aqyuif nyir deuq. Teumirnae ghaq caw bif gar noeqtmq ma de. Guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Tiqpaw dzer jaq-anr nae, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae, bidzaq bidawr naeqlaf-eu deuq, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq khawf guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Ngar uqdzan hmq-anr nae Jarlif nyiq deuv-anr dawqpae taq-awr nae, tiqpov ircuf cuiv ngaeqghae ma arlawq. Nymrcif nga teu nar Jarlif nyiq deuv-anr dawqpae taq-awr nae aqduimaf gui ma. Yawbae deuv-anr aqduimaf gui nae tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaqlar mya, haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga mae, Yeqsur ni jav mya. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 19-anr gui ma arlawq. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 19 hawr 20-anr gui nae dzawgeuf ma. Heudeuv-aq, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr darjeq-eu mae laer aer-eu garkawv heu-euq uqdzan heu-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Jarlif ghoe-eu aqceq pyur cancaer arlawq maqdawq nae aernar, heudeuv-anr ghoe nae ngaeq ma arlawq. Hawr-eu nyiq deuv tiq deuv irnov par-aer naeq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 10 bae par-anr mae arlawq. Maqkuv yawhuiq 5 yawzaq 19-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, nawq-euq irkanr ghof-ir-awr Sanqpaq Miqyaer nawq-anr arnavni ghawqshaq gaqnaeq laf-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq ler-awq laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf ghof-ir-awr, Yeqsur aqyawf-anr arnavni cawba naeqlaf-euq garkawv, Deqgaqbawrlir mirkhanq doeni jawrnaeq-ir-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-euq mae. Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqyuif huiqdui dui-eu aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-anr taf-eu dawq tiqdawq keuq-eu mae. Uvlar mya lor nyir deuq, nawq-euq irkanr of-aer-awr jeq hawr-eu jawr boftaq nga ngeur nar, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnav gaqnaeq laf-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq ler-awq laer aer-eu mae. Garkawv heu-anr aqduimaf khoerbav heu maqkuv yawhuiq ngaq yawzaq tiq nae gui-eu ngaejawr-aq, Gaqdaqlar mirkhanq-anr jawr-eu lawqbymr-anr taef-aer jawr-eu naef ur-eu tiq ghaq garkawv mae-a lawq. Naef ur-eu khoerghaq nga taq ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr bae naef taedov ghaq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr naef taedov ghaq ngae, naef dov-ir-euq mae. Naef dov-ir ngaejawr-aq, aqyawf muiqlar jaqlar shawr, muiqlar shawrlar shawr-aq lawq. Muiqlar shawrlar-awr Yeqsur Kali nae bif-euq daefzir aqyawf ya ngaejawr-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr mawflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer caw tae mawflar-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf naeq-aer maqbi caw tae le-aq, aqyawf naeq-aer maqbi jawr-aq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf heulof-aer aer-eu mae, yawzaq 18-anr duimaf haw kar-euq. Yeqsur lawq-anr wi ngae, naef yawjawf ur-euq khoerghaq nawq naeq-aer bijawr laf laer Yeqsur-anr shar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq naeq-aer bijawr laf, nawq naeq-aer bi oe laf, nawq-euq armaf naeq-aer bi gawf naeqlaf, shar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur bi gawf maeq lor, maqbi gawf-a lawq. Nawr nawq-euq irkanr ghofler-awq. Deqgaqbawrlir mirkhanq-anr nae naef ur ur-aer can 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 lef-awr, Gaqdaqlar mirkhanq-anr can keuv lef-awr, lmqbymr-anr taef-aer jawrjawr-aer khaqlo micaer lof-aer taf-eu nae yawqha ghawrmawr yawqha yaeqyaeq-aer khaeq-eu naef ur-eu mae lawq. Aqyawf-euq lafkhoer naef nyiq khoer mawr dzaeq-aer anr-eu mae lawq. Sharnoeq-awr saer nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr naef taedov-awr nae, aqyawf-anr lavmuiq lavjaq naeq ngaejawr-aq, nymq-mr-euq dawq nae aernar, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr kakhof naeq-awr, aqyawf kakhof jeq-anr za ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ir mawflar-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf naeq-aer bi oe maeq lor, bi oe-aq, nawr nawq irkanr ghofler-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnavni gaq-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq ler-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nar, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr darjeq-eu mae laer aer-eu garkawv heu, siqnya jeq aqduimaf navmaqtser. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-aq kakhof ghaq pyeuf-eu baqdanae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali teu aqyawf zaqlanr 12 ghaq cu-awr cudov ghaq ngaejawr-aq, ardanq bae-eu pov zaqlanr deuq-anr khaer-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-ir ngae, aqgar ter bi ir-euq nga. Maqtaeq yawhuiq 10-anr deuq maqhaw kar-euq. Heu nyiq deuq-anr bae zmq ma de, garkawv uqdzan heu. Aqduimaf haw kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 10 yawzaq 5 hawr 6-anr heulof boftaq, Yeqsur ghaqkhaer khoer 12 ghaq-anr dawq heulof-aer bif-awr khaerghae-euq mae. Nawmaf aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar taq ir. Saqmaqlir meuq-anr khawf taq ur-ir. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca lafkhoer byov-ir-euq yawrdeuq jawrgar ir-awq laer aernaeq-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Irsaqleqlav tsawrhaq mae-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Yurdav tsawrhaq mae-a lawq. Aqyawf Yurdav tsawrjeuq shiqshaq jir pile-euq mae-a lawq. Byov khaq-ir-euq Irsaqleqlav tsawrjeuq jawrgar miqter, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr bi ir-euq mae. Saqmaqlir jawrgar mirkhanq-anr jir maqbi ir-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr jir maqbi ir-aq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Miqyaer aqyawf-euq maeqboeq nae dovle-euq tersar, aqyawf-euq maeqboeq nae dovle-euq dawq, nawr nawq-euq irkanr ghoe-awq. Hawr-eu Miqyaer nawq-anr ghawqshaq arnavni gaq-euq garkawv, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr jawrnaeq ler-awq laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr darjaeq-eu mir-a laer ghovshaw lar-eu-aq maqawq-a siq. Teumirnae aqduimaf tiqpov iqcuiv cuiv-aer lawq, ngar naqba 10 keuvle mqtaf le. Haeq nymq-mr nar naqba 1 yawpae ba ngar MP3 nae khawf janr maq uqshoe aer lof-aer. Aerkhawf nymq-mr jawryaf arnan lafkhoer ngar sanqbof nae ghae par bof-euq ma lawq. Sanqbof maqnya nya-aer mae-a lawq. Teumirnae byacaevni video daef nae nymrcif ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur Kali naef ur haw-euq khoerghaq-anr aqyawf naeq-aer maqbi oe ni, aqyawf naeq-aer maqbi jawr ni, nawr nawq-euq irkanr ghofler-awq, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar Miqyaer ghawqshaq arnavni gaqnaeq laf-euq garkawv jawrnaeq ler-awq laer aer. Iqnan mirtsaq khoertav noeqkeuv luf mya lor nyir deuq. Iqnan aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq, aqduimaf aqkaqzaq deuq jawrgar, aqkaq Yeqsur-anr maqya-eu deuq jawrgar maqmaeq-a. Yeqsur-anr ya-euq deuq irkanr ir ir-aer, nawr ngamaf naeq-aer gawflar-awq. Nawq-anr nae pyurdaq jalar bi ov nya, nawq-anr committee bi geuf nya, nawq-anr puqcawv bi geuf nya. Aer can mae arlawq, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq-anr aqcawq tsawrjeuq hawr-eu aqkaqzaq-anr caerpyur ircuf nav bif bif-aer, yaqcir ircuf nav bif bif-aer, maeqshuir shuir shuir-aer aqyawfmaf armur-anr bae shuir anr-eu mae arlawq. Aqjeq laer ya aer-euq lawr hawr-eu khawf, aqcawq aqduimaf aqkaqzaq aqcawq tsawrjeuq nae Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali-anr garkawv maeq-awr nae janlar ngaejawr-aq, nawr anrlar-awq, nawq-anr bae pyurdaq jalar bi nyaef taeq nya, nawq-anr pyurdaq bi jeqhmq nya, nawq-anr committee bi geuf nya, puqcawv bi geuf nya laer aerkhawf, maqya aer-a. Haeq gar Sanqpaq Yeqsur nae janrmaeq taq-euq ni, Sanqpaq Yeqsur Kali nae janr taq-euq gar hawsher. Heu aqduimaf bi dzawgeuf laer janr taq-euq mae. Nawr nawq-euq aqkaq jawrgar ghofler-awq. Nawr nawq-euq aqkaq Kalizaq armur-anr ghawq-aer-awq. Nawq-euq aqkaq Kalizaq armur-anr nawr baqdanae Miqyaer-euq yawshaef-awq saerdov larni mrler-awq. Bif-eu damq jeq jav khawf nawq-euq aqkaq tsawrjeuq-anr damq naeq-awq. Ghaq bif paq-aer jeq jav-awq, nawq-euq aqkaq tsawrjeuq-anr bif-awq. Nawr baqdanae nawq-euq aqkaq tsawrjeuq maeqshi Miqyaer-euq yawshaef-awq saer bi dovlar lawr. Heulof-aer yangaeq-a aqyawfmaf. Ngar lawnmr-aq yawjeq mqjeq ngar jawrgar larhuq tiq ghaq oe nga. Ngar jawrgar taeqnyiq tiq ghaq oe nga. Ngar jawrgar tser tiq ghaq oe nga. Ngar jawrgar miqsmq tiq ghaq oe nga. Ngar jawrgar arvaq tiq ghaq oe nga. Heulof-aer aer ma laer noeq mir-a. Ngaq nae yawjeq maqjeq miqsmq tiq ghaq-anr ngaq nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-anr nae Yeqsur Kali jan-anr hageuf lar ngaejawr-a. Haeq gawr miqsmq Kalizaq armur jav mae. Khoergawr le-awr nae, nawr Yeqsur Kali jan-anr hageuf lar ghaq Kalizaq armur mur ir-awr nae, Kalizaq armur khoer mur-anr jawr-eu nawmaf-euq miqcmq saqlaq khoerghaq nae bartirsaq bimr naeq-aer nae, nawmaf miqcmq Kalizaq armur-anr yawmuiq paq-aer gawq gawq-aer daef-awq laer, nawmaf miqcmq Kalizaq armur naeq-aer gawq-awq laer aernaeq ma laer noeq mya ngaq-a taef. Aerkhawf iqnan aqcawq teulof maqghae-a. Aqduimaf aqkaq deuq-anr gheu taeq mae-a lawr. Aqkaq deuq-anr taef-aer gheu-awr gheu-aer aqduimaf aqkaq-anr gheu taeq gheu taeq-aer. Teumirnae aqduimaf aqkaq aqcawq tsawrjeuq armaf armur-anr myanq-anr myanq taeq le taq-awr nae, yawqha-euq aqkaq maqgeuf-eu khawf ghawqmyani jawr-a. Aqkaq maqngeur-eu janrgeuf-eu khawf ghawqmya jawr-eu lof-aer, aqkaq saqlaq deuq-anr arpoeq maqtaq-eu gaqyur maqsar-ir ghawqmya jawr-a. Aqduimaf aqkaq tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-aq teulof maqaer-a. Nawr nawq-euq irkanr ghofler-awq. Nawr nawmaf-euq meuq-anr ghofler-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr shaq gaq-euq arnavni gaq-euq garkawv nawq-euq tsawrjeuq tsawrca laer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr nae dovle-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq khaqmae nae dovle-euq, maqdaef-ir daef Miqyaer pyeuf-eu, nuisar of-eu yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq khaqmae nae dovle-euq, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca laer aqjeq ghae mirnae aer nga. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca nawq-euq gharduq aqyuif huiqcaev-eu mirnae, nawq-anr darcaev-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeq-euq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Teumirnae nymrcif nar aqduimaf Gaqdaqlar mirkhanq-anr-euq heughaq-anr daeqja-awr nae aqduimaf ngaeq-aer nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca kakhof-eu jeq-anr zani, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca guiqlanq zani, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca huiqler manrler ni, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq daefdzaq larni, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq guiqlanq zalarni mr-ir-awq laer Sanqpaq Yeqsur iqnan narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqluf mae. Nyir deuq-aq, hageuf coer nar yawqha navjav, maqhageuf coer nar yawqha navjav. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf zaqlanr deuq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq baebae-ir ngae khawf, nawq-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar taq ir laer aer-a. Saqmaqliv jawrgar ir taq ir laer. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer nae byovkhaq aer-euq yawrdeuq jawrgar ir laer. Toma-iq gaq nyir deuq, aqduimaf kaqzaq deuq byovkhaq taq-euq aqgar gar jawr lar. Tiq ghaq lof-aer gheu tur kar-euq, tiq ghaq lof-aer pov kar-euq, yawqha tsawrjeuq gharduq. Aqduimaf kaqzaq ghawqmya ghaq, yawqha-euq tsawrjeuq-anr, yawqha tsawrjeuq Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr khawf noeqteq-eu mae. Myavkheu kheu-eu mae. Heu Miqyaer tiqpawf maqgeuf ma. Nawq-euq tsawrjeuq-a khoer, Yawba sharnoeq nyir deuq, yawqha-euq tsawrjeuq shaqshaq yanq-aer Miqyaer gar mr deuq-anr khawf maqcawba mawf-a. Myavkeuv par heu-a siq, par aer doer-a siq, par naq ghaq-a siq. Heu yawlaeq de nyir deuq, nawr tsaq ma laer noeqtaq khawf yawlaeq mae heu-aq. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali jawr paw jawr nae dawq ngaeq ma-euq. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer dawqkawq myav jav taef-a. Khoerdeuq-aq taq-awr nae, yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu laer aer-eu garkawv tafler nae dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yawqha-anr dar dzaeq laer aer garkawv, arhuba ngar MP3-anr ngaeq-euq hawr-eu sanqbof bof-eu nar, yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu tiq, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu nyiq, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu smr laer bof le. Aerkhawf nymq nar, khoernav maeqtser tiqser tiqtiv dawqtsuif par gor dzaeqlar-euq baqdanae, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar dzaeq-eu mae laer aer-eu uqdzan nae dzawgeuf jeq pyeuf ma. Aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq, nawq-euq tsawrjeuq-aq nawq-anr dar dzaeq mae. Nawq-euq tsawrjeuq shaqshaq yanqyanq-aer aqcawq kanr sarjaq sarjaq-aer can khoer khawf nawq-euq tsawrjeuq mae. Nawq-euq tsawrjeuq-anr nae Miqyaer gar mr zaq shaqshaq yanqyanq-aer saeqkaeq maqya jir-aer lo maqya kar-aer shaq khawf aqkaq tsawrjeuq mae. Nawq-euq tsawrjeuq uqduq tanqnymr tsov-awr tsov ngaeq ngaeq taq-awr maqtsov ghaq nya-aer shaq khawf nawq-euq tsawrjeuq mae, aqkaq mae. Yawba sharnoeq dae nyir deuq, nawq-euq tsawrjeuq saqlaq deuq shaqshaq yanqyanq-aer bawrtsanq bawrdanr jawrjawr Miqyaer gar mr-aer nymr-aer pyav-awr shar shaqluf khawf nawq-euq tsawrjeuq mae. Ghawqmanr kaq-ar laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-aer maeq-aer saeqkaeq yawcaer jiqjir can khawf nawq-euq tsawrjeuq mae. Teumirnae nawq-euq tsawrjeuq-aq nawq-anr dar dzaeq-eu mae laer yawqhar yawqha aqduimaf toeq kar-euq, aqcawq-anr maqtoeq ni yawqhar yawqha toeq kar-euq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr maeqnaeq laf-euq Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae naef taedov-awr nae kakhof naeq-eu Gaqdaqlar mirkhanq-anr jav-eu lmqbymr-anr jawr-eu naef ur haw-euq heughaq, Sanqpaq Yeqsur khar khaer-eu lof-aer mr-awr nae, aqyawf-euq irkanr ghofler-awr, aqyawf-euq meuq-anr ghofler-awr nae, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq arnav gaqnya-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur cawba nya-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur naef-anr ghaqler-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv cafgaq jawrgaq ler ngae, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq zanqdui dui ler mae. Hawsher, arhuba naef ur ghae tiqgar sar tiqgar can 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 byov-aer nae, armyav khof armyav lav can byov-awr nae-euq ghofdov lar-euq maqsiq nga heughaq laer, arnav muiqlar jaqlar taq-euq maqsiq nga laer, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv taef-aer ngaeq nga laer zanqdui dui le-euq mae. Khoerlof durni gaq nyir deuq-or, aqdui-euq tsawrjeuq-anr noeqteuq noeqteq-aer daef-euq tsawrhaq deuq, aqdui-euq tsawrjeuq-anr myavheu heu heu daef-euq tsawrhaq deuq, aqdui-euq tsawrjeuq-anr byaercaev taq-awr nae, aqkaq jir maqjanr geuf ni laqbui geuf-eu khawf myav jawr siq aqduimaf aqkaq dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awr, yawqha baqdanae, aqdui baqdanae, arnyaf baqdanae, nawr baqdanae, ngar baqdanae, aqdui-euq tsawrjeuq deuq zanqler paq-aer ghae daefzir bimawr kar-eu. Aqmeq. Tormar-iq nymrciq muiqdui dui aryaq heu yaq lafkhoer, yawqha-euq tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar dzaeq mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf